May nakita akong ang laki ng kantaril, guys. Ang laki. Yan o. Ang laki-laki niya. Tapos may nakita din daw si Andrea doon. Titingnan natin. Kukunin muna natin ito. Ang laki. Ang laki. Ito na yung kita namin, oh. Puntahan natin si Andrea. Puntahan natin. Pinakantaril, Dar. Yes, yes. Wow! Oh, Waldi flink, ate. Ang dako. Dako, ja. Skata den. Usa. Jeg var flink, jeg. Jeg likte den der sværeste. Se på den! Du må holde. Se da. Se hva med mamma.